Kita mesti bersyukur bahwa kita masih diberi waktu. Entah sampai kapan, tak ada yang benar dapat menghitung. Hanya atas kasihnya, hanya atas kehendaknya, kita masih bertemu. Matahari kepada rembulan bilang, kepada bintang ke bintang, kita dapat mencoba meminjam catatannya. Sampai kapan kegerangan waktu yang masih semuanya mengalir, semuanya terdiam, semuanya menjawab, tak mengerti. Yang terbaik hanyalah segeralah bersujud, mumpung kita masih diberi waktu. Oh, oh, oh. Du, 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 du. Naik isi kapal. Du, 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 du. Oh, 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 oh. Ada mangkuk sampai. Kami Yosman boleh. Ayo kita semuanya sama-sama Yosman. Kepada Bapak Ibu Guru, dimohon untuk bergoyang. Adikku pun nama siapa? Adikku tinggal di mana? Oh, bikin kakak dapat pusing. Ayo kita sama-sama semuanya. Adikku pun nama siapa? Adikku tinggal di mana? Oh, bikin kakak dapat pusing. Oh, bikin kakak dapat pusing. Dari SP1 sampai SP5 sampai poin di mana? Dari 3 raja sampai Komplek Makassar, cari poin di mana? Ade nona bikin pusing kepala, ade nona dari jalan waktu. Kakakku nama siapa? Kakakku tinggal di
Yes,